atu ah hin kan cawlcangh ning tete kan zoh tikah hin tei lei cu kan panh. Sihmanhsehlaw tukum kum hramthok hrawnghrang i kan van cawlcangh ning le tlangcungmi EAO pawl i cawlcangh ning kan van zoh tikah hin tukum hi kan thawh van ṭha pahmi a van lo nain khatlei ah khan Tungi nawng timi phuih pawl i an cawlcangh dan kan van hmuh ṭhan tikah khin kapkhat lei in zei hi dah a rak i thlak ve tiah Tuluk nih hin khatlei in an tawh rak sawh pah ṭheo lai hna tiah hopaoh nih ruah ciomi nan theih ciomi bantuk khan atu ah KIA lei hna ah khan buainak tete van um pah tikah mah hi ruah tikah kan tei taktak lai maw khatlei in a rak i thlakmi an um khatlei in headset tiah kaa hnih kaa thum in rak doh cio le mar rak i pheh cio hi si tikah kan nih i NUG he ai pehtlai mi deuhmi EAO pawl khetri si kan hei ti ko lai cu hi hna pawl hi teh zeitindah kan cawlcangh ning si te lai cozah hi rampi cozah taktak hi kan ser khawh te lai maw ti zong hi a caan caan cu khua ka ruat. A cu chung ah cun kanmah Chinland Council chungin kan van zoh tikah hin pakhat le pakhat kan i doh, pakhat le pakhat kan i kalh, pakhat le pakhat kan i sei, pakhat le pakhat hi ṭhutdan ai cuh ding pumphai rumro in kar kan hlang hna i mah hi hi khua ka ruah tikah hin dawtnak kan ngei kho hrimhrim lo. Kan Chinland chungah hin dawtnak a um lo ah hin cun zeihmanh rampi zong kan Chinland zong kan ser kho lai lo. Cucaah cun tuzan zan caan ah hin kan miphun pi ning in ruat cio usih law ti ka duhmi cu rak kan zohtu le rak kan ngaitu zong nih van ruat cio law ti ka duhmi cu dawtnak kan ngei kho hrimhrim lo. Cucaah cun hmailei kan kar hlan ning ah hin ṭhutdan atu lio hin ṭhutdan cuh caan si lo. Ṭhutdan kan i cuh caan si lo. Atu lio khua ka ruahmi cu zeidah ka ruat tiah cun tuzan nih kan miphun caah ralkap hna pumcheu bang in a ummi hna hi ruat hna hmanh ulaw kan mifim pawl kan naingai hi tama pawl nih zong nih khua kan ruat piak law ti ka duhmi cu kan mipi zong nih khua kan ruat piak law ti ka duhmi cu atu lio kan dothlennak hi kanmah ca kan ṭhutdan hmuhnak ding caah kan ṭuan sual maw? Kan miphun le kan ram caah rian ṭuan lo kanmah miaknak caah kan ṭuan sual maw ti hi cuanh lo awk a ṭha lo. Zeicah kan ti si ahcun atu ah kan theih ning bang ahcun kan naingai hi tama an si ah khatlei kan ralbawi pawl an si ah hlan lio ah der der ngai tein ralkap rak lutmi an si an ti cheukhat nih der ngai tein naingan hi rak lutmi an si an ti sinain atu ahcun an thau ning le motor chiat cit hmanh an duh ti lo tiah an ti i atu ah kan naingan hi tama pawl hna Kanmah le kanmah ṭhutdan cuhnak ruangah kan ralkap hna le kan miphun ralkap hna hi an nunnak hi a lakan kan liamter sual hna lai ti hi nihin ni ah ka phan cemmi cu kan ralkap hna hi a laka in an nunnak a liam sual lai ti hi ka phan. Cucaah cun kan mifim pawl zong tuzan zan caan ah hin khua kan ruah piak deuh hna seh ti ka duhmi cu ṭhutdan cuh caan si loin mifim mithiam ka si tiah ai ti ve komi le ram le miphun caah ka ṭuan ve ko lai tiah dothlennak ka tel ve ko lai an ti si cun atu lio caan hi ṭhutdan cuh caan si lo dinnak in biatak kan chim caan si i dinnak in kan miphun le kan ram kan sersiam caan si i dinnak i kan tuah lo i kanmah pawcawmnak ca kan tuah ahcun ni ni khat ah Min Aung Hlaing nih kan tei sual seh law kan miphun ralkap hi a laka in nangmah le na hawikom pawl nih i ṭhutdan nan i cuhnak ruangah Min Aung Hlaing nih a kan tei sual i ni ni khat ah Min Aung Hlaing nih a kan uk sual ahcun kan ralkap hna hi an nunnak hi a lakan na kaw a liam te lai hi. Atu Aizawl ummi kan miphun ralkap hna hi a lakan na kaw an pum cheu bang hi an hlut te lai hi. Cucaah cun tuzan zan caan fak pin khua ruat cio hna usih ramchung ramleng ummi. Pakhat le pakhat kan i doh i pakhat le pakhat kan i soisel i kan miphun ah cozah kan ser kho lo, kan miphun ah ralkap kan ser kho lo, kan miphun ah hmunkhat te i ral kan do kho lo i hmunkhat te ah kan ralpa Satan Min Aung Hlaing kan doh khawh ṭung lo ahcun atu kanmah Chinland chung hmanh i miphun tlawmte kanmah le kanmah kan i doh ah hin zeitindah kum 60 le kum 70 cozah a ser cangmi ralkap kha kan tei lai. Cucaah cun atu hi kan tei cuahmah lio a si cang caah kan naingai tama pawl an si zongah kan mifim pawl kan ralbawi pawl an si zongah mah miaknak le mah ṭhutdan hmuhnak le lawng ah hin tu zan zan caan ah hin atu lio caan ah hin i cuh hlah usih. Kan miphun ralkap an nunnak alakan a dih sual lai. Kei cu kan miphun ralkap alaka i an nunnak a dih sual lai mi hi a celh bak an ka celh lo. Cun atu i kan miphun ralkap hna nih i an pum cheubang an pekmi hi alaka si sual lai ti hi ka phang. Cucaah cun Uknak rak lak ka cu kum khat kum hnih ah kan tei lai tiah rak ruah a si i kha lio ah khan cun ka dang hmun dang cu ka chim lai lo. Keimah kanmah kan umnak hika kan umnak Quad City Molin hmanh ah hin kum thong hnih kum 20 le kum khat lio i uknak lak lio ah emergency phaisa zanga kan rak kholh lio i hin Chinmi minung 500 hrawnghrang te kan umnak hmun hmanh ah hetchet biatak tein kan rak ṭang i mah hmanh ah hin thong 40 bak kan rak khawlh. Thong 40 bak rak chuak. Sihmanhsehlaw uknak i nikhat hnu nikhat, kum khat hnu kum khat a van rauh deuh i tuni ah hin cun kanmah khua lawng kan si ti lai lo ti ka zumh. Ka dang hmun dang cio kan phaisa thawh zong hi nikhat hnu nikhat a zor i ral tei nih le kan duh ral kan tei duh ah khan cun acozah kan si lo i mipi nih i support chommi ralkap a ngeimi kan si caah zeiti tal in dah fang khat ka chuah khawh lai zeiti tal in dah fang hnih fang thum deuh ka chuah khawh lai timi lungthin ruahnak kan ngeih lo ah hin cun atu ning mah miaknak kan i kawl sual le atu ning i kan miphun ralkap caah phaisa thawh kan daithlan ah hin cun Min Aung Hlaing nih kan tei lai. Cucaah cun ṭang deuh hna selaw phaisa thawh zong hi ramchung ramleng ummi kan i hnek deuh a hau. Cucaah cun nang nih zeizat dah na thawh khawh, kum khat ah zeizat dah na thawh khawh, kei nih zeizat dah ka thawh khawh, kan ralkap kan miphun caah hin zeizat dah kan thawh khawh. Atu hi kan theih ning le bang ahcun ramdang lei in siseh, ka dang hmun dang in siseh, phaisa thawhmi kan thazaang a zor chin thluahmah cang caah kan ralkap hna zong an lungdong ti zong hi kan theih kan theih uavap pahnak a um. Kan ralkap hna zong eidin maw, zian le kuan ruangah maw, chawlva ruangah maw, zei ruangah dah an zaam ti zong kan theihmi zong um pah. Cucaah cu kan miphun ralkap hna hi an thazaang a chiat hnga lo nak ding le an lung ṭhawn hnga nak ding caah cun nang le kei ramdang ummi nih i kan thazaang kan chuah lo ahcun khika ram chungah cun kan mirum deuh pawl nih dah an chuah ti lo ahcun kanmah bantuk i ei kho ding kho menmen nih cun chiti facang cite tal kha cu rak chuahpiak khawh ve hna law kan miphun ralkap an thazaang a der lonak ding le kan miphun ralkap ṭhawng chinchin in hmailei ah an nor chin khawh hnga nak ding caah hin kan zate ramchung ramleng ummi nih dirkamh hna usalaw CNA kan ralkap CDF kan ralkap hna hi ṭhawng chinchin in hmaifong kho ding in ralkap a thong ngei kho ding ralkap thong kua thong hrapi ngei kho ding in i tim tuah hna usalaw atu in hmailei ah hin kan ralkap hi thazaang ṭhawng em em in a chuahter kho ding ah khan nang le kei phaisa thawh kha dai thlang loin i tim tuah hna usih. Kan ralkap an tha a der, an zaang a der, an lung a der. Cucaah cun an lung a der hnga lo nak ding le an thazaang a ṭhawn hnga nak ding caah khan kan ngaihchiah kan chawva kha in hek rih ko usih. Kan tei dengmang. Tukum chung ah cun kan a dihlak i kan tei lo hmanh ah zeimawzat cu tukum chungah cun kan tei lai ti hi kei cu ka zumh. Cucaah cun tukum cu kum hram thok a si, thazaang chuah cio hna u sih. Cun atu i kan au hnawhchanmi India ram Mizoram mi ummi kan miphun ralkap kut tlinglo, ke tlinglo, pumcheu bang kan miphun caah a hlu cangmi hna sizung an um tikah an chuah an luh tikah Motor an ngei lo i cucu an chuah luhnak le an tlun kal hnganak ding le sekhan kalnak ding le sizung an kal hnganak ding caah tiah motor ambulance cawk ding tiah kan i timhmi hi fangkhat fanghnih cio in tuzan zan caan nih a rak theimi paohpaoh nih fangkhat fanghnih cio tal cu kut rak sap u law kan miphun caah an pum cheubang a pemi hna kan ralkap hna caah hin nan kut rak sap hram ko tiah tuzan zan caan ah hin aa nawl ka van in duh hna i.